Prvi sneg. Vojislav Ilić. U osvitku zore, kroz sumračak tamni, pokrivene snegom počivaju ravni, a studeni lahor kroz doline mirne, preko pustih polja kad i kada pirne, i s vihorom lakim se oca se hvata, pa zasiplje snegom i strehe i vrata. A u selu Jošte u prozor je milo noć, vedra i hladna, ne podiže krilo. Iz daljine samo lisica se krade, pa kokoši vreba i piliće mlade, i od njenih šapa i tuna i tamo u prvome snegu trag se vidi samo.